Gar go bhile fógríomh réad go mbeidh an scoán faisnéise faoin luocht dona leachta as Connamara seo nó maithain go thospont ag phleascóán na gaiile bheith an bhí se thugann. Sa scoán Rocky Rosmoc, léirítear síl chean i bhhainthain ó cheantar Chilbhricán agus é am mna gáirime mar gharnáil i gairmúr thosa sátéanta. Éidir an téanaá déag agus an séolá déag úl a bheith an éile ar siúl, Ar siúl spáin for Rocky Rosmoc ar an gcéadín an dara lá déag. Scéal tríochtach go chu tá se an inspiráach go chu an far seá agus islíoch é go dtíine chunamara agus táán is as chunamara miise agus fás mai suasús ag chulamar faoi. Agus is tá tradiisiún láidir dainelocht i chunamara agus na leadóga tá tá maiige agus is marall na scéal faoi an fearse agusú seag tí fá an dam ag dáine agus bhí sé chothir a bheith mar champion an dam.